Ternyata Jordan rèya èberri' obhât tèdung bân Karina, bân Karina rèya andi' niyat jhubâ' dâ' Jordan. Jordan èperkocenga bân Karina, tapè burung amarghâ Jordan ajiyâ ngajhâk bân nyebbhut nyamana Sisi. Akhèrra Karina pun dhuli nyèngghâ bân molè dâri romana Jordan. Sèngkat carèta, è sèttong arè ternyata Jordan jiyâ ulang tahun. Akhèrra Karina pun mellèyaghi calana anyar bân kalambhi anyar dâ' Jordan. Padahal Jordan rèya saomor odi' ta' toman araya'aghi ulang tahunna. Saamponna ngangghuy kalambhi ghântheng bân calana ghântheng, akhèrra Jordan pun langsung èsambi dâ' romana Karina. Ternyata è dissa Karina ampon nyèyappaghi surprise dâ' Jordan. Bahkan bâdâ kuwe ulang tahunna. Arèya partama kalèna Jordan araya'aghi ulang tahunna. Bahkan neng arè jiyâ Jordan èajhâri nom-ènoman bân Karina, sampè' akhèrra Jordan jiyâ mabu' bân èsambi dâ' kamarra bân Karina. Akhèrra niyat jhubâ'na Karina pun kadhâddhiyân neng arè jiyâ. Jordan èperkocèng bân Karina. Akhèrra Jordan ongghu-ongghu èperkocèng bân Karina. È dâlem kabâdâ'ân satengnga mabu' bân tanang sè èborgol, Jordan pun ta' bisa pa-apa. Sè ternyata Karina arencana'aghi arèya kabbhi amarghâ Karina rèya ngandung bân Doni, tapè ta' ghellem mon kodhu anèka bân Doni amarghâ Doni ètemmo asalingku. Akhèrra Karina pun arencana'aghi arèya kabbhi nyebbhâk Jordan.